РетӀана абураб жо жодор ханзабазда рагӀизе бокьун гьечӀила жинде. Гьебги жинца чесаб къабул гьабулеб гьечӀила. Дуе гӀезе бугила жиндир рахъаласан адаб-хӀурмат, дун рекӀараб вареналъул рагӀдукь хӀатӀалги чӀун вилълъайилан мун, гьеб жо гӀезе бугила дуе. Гьанже гьединаб чӀухӀиялъ чи гьалаг гьавула, щив ватананиги. Цоги буго, цо ханас вукӀин ккола гъов сайидас жиндирго лагъ хадим абулахъ, адаб-хъулухъалъе вугелъун вугев чиясда абун буго, дие гьекъезе жо босилан. Лъим кьейил гьекъезе. Гъос жаваб кьун буго, босила дицайилан. Дос абун буго, босила абун жаваб кьезе, босиларо абулев чиясда гуро кӀоларил, дуца дие босила абун щайил жаваб кьураб босун кьун течӀого. Абун, гӀадлуги гьабун, цогиявги ахӀун, гъосе тагӀзирги кьабун ватӀа гьавун буго хъулухъалдаса, лъун вуго цоги хъулухъчи, жиндирго адаб-хъулухъалъе. Гьав тӀаде лъурав хъулухъчиясда гьарун буго гъос, гьагъав гъоркь вукӀарав хадимасда кӀалъараб дир кӀал хулизе лъим кьейил, гъосда кӀалъараб кӀалалъ дица цоги жо къулчӀизе гьечӀил, кӀал хун гурого. Жакъа нилъерги гьагъалда бащалъ гьечӀонаниги, щивав чиясул жиндир макъамалда рекъараб чӀухӀи буго. Гьеб бичӀчӀа. Гьеб чӀухӀигун нилъеца цинги я дуниялалъул сапар, я ахираталъул сапар къотӀуларо. Гьаб дица бицаналъе гӀилла буго, жакъа гьидерил мухъалда бугеб гьаб бакӀ, цинги нижер чи къваригӀуна абун, нижерго вукӀине ккола абураб, дун абулеб, дица абулеб, дир абулеб цӀаралдалъун хӀалтӀуге, цо дагьабниги покорный чиги цӀехон, гӀадамасда гӀадамазул мацӀ бицунев, гӀадамазул гӀиси-бикъиназулги жаниб къотӀи рачунев, гӀисинаб тӀаса миччан, чӀахӀияб гъотӀа миччан, цинги гӀадамазда гьоркьов гӀелмуялдалъунги гӀамалалдалъунги вукӀине лъалев чи цӀехе. Лъида цӀехон? Идаралдасанги, устарасдасанги букӀине ккола. ХӀамзат устарас ванин лъида гьабугеб? Гьазул линиялдасан унеб хӀал цӀехе. Цоги линиялдасан тӀалаб гьабуге, зоде щвараб батананиги. Гьаб линиялдасан тӀалаб гьабунани бергьине руго, хӀасилги кьезе буго, дуниялалъул рокъобги, ахираталъул рокъобги. Дица гӀемераб жо бицунеб бугеб. Гьанже цоги суал кьун бицине. Бицине хъен букӀараб жо ракӀалъ ине буго. Гьанже гъо МигӀражалъул сордоялъ, гӀалайгьиссалам, гьай МигӀраж бачӀунеб буго, метер къаси. Нуца МигӀраж гьабе, МигӀражги цӀале, данделъиги гьабе, цинги гьелъул хӀасил-хӀакъикъатги бичӀчӀун букӀине ккола. Гьагъа МигӀражалъул сордоялъ, гӀалайгьиссалам, МигӀраж абулеб жо буго аварагасде кьурал нигӀматазул бищун кӀудиялдасан ккола МигӀраж. Гьеб аварагасул исламалъе гьабулеб хӀалтӀул хӀасил, исламалъе жинца 10 соналъ гьабураб дагӀват, жиндир бечелъиги гьечӀого, жиндир нахъа чӀезе гӀагарлъиги гьечӀого, квербакъизе кумекчиги гьечӀого, кодоб гӀарацги гьечӀого, ханлъиги гьечӀого, бищун гъо заман модалаб букӀараб жо хӀалтӀи битлъине кканани, гӀицӀал квераздалъун, цинги бакъараб кӀалалдалъун, гӀицӀаб Аллагьасул гьунаралдалъун, жиндирго букӀине кколеб рисалаталдалъун исламалъе гьабураб хӀалтӀи, хӀалтӀул хӀасил, гъосда бихьараб захӀмат, гъосда бихьараб къо, гъосда бачараб захӀмат, гьагъаб тӀаса борхизе, гъолда данде нигӀматлъун кьезе, тӀокӀ гьавизе, хира гьавизе, адаб гьабизе, хӀурмат гьабизе Аллагьас зобалазде ахӀараб ахӀи буго аварагасул. Гьесда цинги Масжидул ХӀарамалдасан Иерусалималде, Байтул Мукъаддасалде гьабураб сапар гъоваса, анкьаго зобалазде тӀадеги, Сидратул Мунтагьаялдеги, ГӀаршалда гъоркьеги, Аллагьасулго цинги Къаба Къавсайналде щвезегӀан гьабураб сапар, гьениб бихьараб гӀажаибал, гьениб бихьараб хӀикматал, цинги халкъалъе ракьалъул нигӀматлъун, зобалазул нигӀмат босун тӀалъураб как, гьеб МигӀражалъул тӀокӀлъиги хиралъиги какалда жани гьаби, гьеб кинабниги жоялда гъоркь аварагасда бихьулеб буго тӀоцебе гьеб сапаралда гъибаталъуллъун вугев чи. Мисал, тӀоцебе гъосда батун буго, мисалалъе, пахьул гьал малъалги ругел, пахьул малъаз жодорго куц-гьумерги керен-бетӀерги хъарсулел чагӀи рихьун руго тӀоцебе. Гьелъул магӀна щибилан Жабраилас гьикъараб мехалъ абун буго, гьелъул магӀна бугила, гъибат гьабун, жодоца гӀемерав муъминчиясул гьумер-кӀалги суризабурав, керен-ракӀги бакъвазабуравлъун вугел чагӀазе бугеб жаза, гӀакъуба бугил гьеб. Жакъа нилъеца гъибатги нилъер кӀалдиб пихълъун буго. Бугьтанги нилъер гӀадатияб мацӀ буго, бицунеб хабар буго. Цинги гьелъул гӀемерисеб гьеб жо хӀукуматалъул хӀакимзабазда гьоркьоги, цинги диналъул гӀалимзабазда гьоркьоги бищун цӀикӀкӀарабги буго. Гьелъеги нилъеца дару гьабизе ккола, гъибатги рикӀкӀад гьабизе ккола. Бугьтанги нилъеца жабго тезе ккола. Гьелда хадуб аварагасда бихьулеб буго херай чӀужу гьеб мигӀражалъул нухда. Гьеб херай чӀужуялъул магӀна щибилан гьикъараб мехалъ абулеб буго, гӀалайгьиссалам, аварагасде Жабраилас абулеб буго: «ДутӀе щвезегӀан букӀараб дуниялалъул, дила Бичасул авараг, дудаса хадуб гьеб херай чӀужуялъул гӀумруялъул нахъе хутӀарагӀан жо гуро гӀумрудул нахъе хутӀун гьечӀила». Гьединалъун бугеб гӀумрудул ахиралда, дуниялалъул гӀумрудул ахиралда вахъарав авараг вугилан мун, херай чӀужуялъул нахъе чан къо батаниги, дагьал къоял рукӀунаха гӀумрудул дагьал къоял. ГьедигӀанаб гуро дуниялалъул гӀумру хутӀун гьечӀила. Цоги нухда дандчӀвалеб буго аварагасда гьебго мигӀражалъул нухалда, квегӀаб рахъалдасан, нухдасан гуре, нухул квегӀаб рахъалдасан ахӀулеб ахӀи. Гьеб ахӀи щиб абун гьикъараб мехалъ, аварагасда бицунеб буго Жабраилас, гьеб бугила битӀараб дин исламалъул нухдасан мекъаб рахъалде ахӀулелъун бугеб шайтӀаналъул ахӀи бугила гьеб. ДутӀе щвезегӀан гъоркь рукӀарал аваразабазулги, дудаса хадуб дуниял хвезегӀанги букӀине бугеб, хӀакъаб диналдаса ине течӀого, квегӀаб мекъаб рахъалде ахӀулеб ахӀи букӀине бугила гьеб, гьелдаса бергьун, гьелде инчӀо чӀезе кӀварав, гьелдаса бергьине кӀварасе гуро битӀараб нухалдасан хӀасилги букӀине гьечӀила. Гьелдаго хадуб аварагасда дандчӀвалеб буго, рикӀкӀадасан ахӀулелъун бугеб саламал чӀвалеб буго, цо нухаги, кӀиго нухаги, лъабго нухаги саламал. Цинги гьикъулеб буго Жабраиласда гьал саламал лъил абун. Бицунеб буго улул гӀазмабазул, ГӀисалги, Мусалги, Ибрагьимилги, гьагъал аваразабазул саламал ругила, дуца саламал руссинарейила. Гьелдаса хадуб Иерусалим, Байтул-Мукъаддасалда, Палестиналда тӀолго жинда цере рукӀарщинал аваразабиги ракӀарун, гьезде кӀиго ракагӀаталъул как имамлъиялъулги гьабун, гьениса нуха провожать гьабун арав вуго зобалазде. Гьенде дандчӀвараб буго гьел какалъула нигӀмат, Аллагьас умматалъе бикьизе кьураб гьеги буго. Гьеб хӀасилалда, жакъа нилъ нилъедаго лъазе ккола тӀоцебеха. Нилъ нилъеда лъачӀунани жо кколаро. Рокъоб росги лъадиги данделъараб мехалъ, чанго сон бала ругьунлъуларого, цоял цоде ругьунлъуларого. Цинги ругьунлъизегӀан бергьарасул рахъалдехун уна. Гъол ругьунлъула кин? КӀиялго цоцаде ругьунлъула, бергьарасе къурав мутӀигӀлъиялдалъун ругьунлъула. ЧӀужуялъе рос мутӀигӀлъаниги билълъанхъун уна гьеб. Росасе чӀужу мутӀигӀлъани билълъанхъун уна гьеб. Лъади-росиялъул гӀумру уна кин бугониги бергьарабалде, ал-хӀукму лил-гъалиб абула. Бергьаралъе букӀуна хӀукму. Жакъа нилъер диниялъун ругел чагӀи, динияб, цинги цевехъан нилъеда лъазе ккола. Динияб цевехъан нилъеда лъачӀунани, росуялда росдал дибирги лъачӀунани, районалда районалъул имамги лъачӀунани, цинги росабаздаги районаздаги, цинги шагьаралъул имамги, шагьаралъул тӀолго имамзабазул наибги, наибзабазул, цинги вищаралъун вугев муфтиги лъачӀунани, тӀолго муфтизабиги, гьезда релълъаралъун бугеб рухӀияб динияб рагъ жинде бугебщинав чи, жинде мутӀигӀлъизе кколеб динияб рацӀцӀалъи, рухӀияб рацӀцӀалъиялъул аслулъун вугев чиги лъачӀунани, гьеб линиялдаса нилъги хьвадичӀунани, нилъ дорехун рикьун, гьанехун рикьун, гъобехун напсалъ ахӀун, дорехун шайтӀаналъ ахӀун, гьанехун дуниялалъ ахӀун, цоги рахъалде напсалъ ахӀун, нилъ ункъавго тушманалъ гуккула. Гуккулелги руго. Цинги гӀабдаласе мутӀигӀлъананиги, гьев чи бергьуна. ГӀабдаласаса гӀилму босананиги, гьев чиги бергьуна. Цинги нилъеца дуниялда гьечӀеб жо балагьуге, бугеб жоялдасан пайда босизе лъай. Гьанже цого суал дис кьезе бугищ гьаб? Гьаб хӀадисалъ кунгиян абулеб бугеб тӀагӀам щибила? Гьанже хӀадис кколев гьани: «لا تأكل طعامك إلا تقي، ولا يأكل طعامك إلا تقي», щуге. Цо жо ккун буго. Цо жо ккун буго гьаниса, гьани камуниги, Аллагьасдасан хӀинкъарас гуро дур тӀагӀамги кванаге, Аллагьасдаса хӀинкъарасул гуро дуцаги тӀагӀам кванаге абулеб буго. Гъоб ккола, мун вугеб дудаго релълъараб родалъул родгун цадахъ вукӀа мун абулеб. Мун мужской родалъе мужскоялда вукӀале, женский род, женский родалда вукӀале мун. Мужской род букӀине кколаха. Гьеб мужской род авала, Аллагьги лъалеб, Аллагьасул аварагги лъалеб, динги лъалеб, хӀалал-хӀарамги лъалеб чиясда авала. Гьеб нухдасан кванайила мун. Цоги буго, дица бажарухъе цӀализе нияталда кӀудиясаса изну гьарун букӀана, имам Нававиясул хӀизбу цӀализе гьеб бажарухъе цӀалула, гьеб гьариялдалъун вирдлъун кколищ? ГьаричӀониги кьуна вирд кколеб жо, гьаризе гьарун кьуна меха, тем более ккеларищ вирд? вирд ккола гьеб. Устарас гьабе абурабги, дуца тӀалаб гьабураб жоги вирд букӀуна гьеб, дуца тӀаде босунлъидал бугеб. Устарас кьечӀоницин дуцаго тӀаде босарабги вирд ккола гьеб, вазифа ккола гьеб. Гьеб тезеги лъикӀаб гьечӀо, гьабизе ккола. Гьабизе кӀолареб батанани, кӀолебги гьечӀо, бажарулебги гьечӀо, санат кколеб гьечӀо абун, тӀаса бичӀчӀизабизе ккола. ТӀаде босараб жо гьабизе лъикӀаб буго. Руччабазул гӀаврат бихьиназе тӀубанго черх батани, бихьиназул гӀаврат руччабазе щиб кколеб? Гъуждул раккун рукӀине бегьулищ? Бегьуларо. Гъуждул раккун рукӀине бихьинал бихьиналгун бегьула. Наккоги цӀиналдаги гьоркьоб бакӀ буго бихьинчиясда гьоркьоб гӀаврат. Амма чияр чӀужуялъе бихьинчиясул 100 лага гӀаврат буго, чияр чӀужуялъулги чияр бихьинчиясе 100 лага гӀаврат буго. Паризаяб какалда жаниб бихьинчиясеги гӀаврат ккола накко цӀиналда гьоркьоб бакӀ, бахчизе кколеб тӀадаб бакӀ. ЧӀужуялъе цохӀо гьумерги кӀиябго рищитун гъоркьехун кверги хутӀизегӀан. ХутӀараб бакӀ какилъ гӀавратги ккола. Жибго нилъеда жаниб Билълъанхъаралъун бугеб нух, гӀадат хӀисабалда цинги паранжаги бан, хьвадулел гӀадат гьечӀелъул, чара гьечӀолъиялъе гӀоло, хӀалтӀухъабиги рукӀун, рокъовги рахчун тӀубаларого рукӀун нилъ, магӀарул гьадиналъун бугеб яшав, къваридаб бакӀалда къватӀиги рахъине кколел рукӀун, гъаравашал гӀадин хӀалтӀизе кколел рукӀун, нилъеца цинги руччабазулги бихьиназулги гӀаврат, хӀалтӀул квералги, цинги берал кӀалги къватӀибе бахъулеб гьумер куцги, гьеб какил гӀаврат хӀисабалда малъула, нилъеда жаниб гьедин билълъанхъана гьеб. Жибго хӀакъикъаталда бахчизе кколеб жо 100 лага бугониги, рес гьечӀолъиялъул гӀинда дарура букӀун гьагъабги. Цинги гьанже руччабазул гӀавратго киб бугеб, бихьиназулги киб бугеб? Гьанже гьечӀилан тезе бегьула гӀаврат. Гьаниб мадраса кида базе бугеб? Мадрасани кидани базе кколаро, бара майитал жани хвезегӀан цӀалдезе бегьула. Мадраса базегӀан гӀадан чӀоге. Сентябралъ байбихьун цӀалдезе ккола, цӀалдезе чиги лъезе ккола. Нормальный имам лъунани, имамас бачула гудунлъиги, дибирлъиги, гьани хвелги, гьани хобги, гьани цӀалиги, тадрисги, кинаб жо бачуна. Гьеб кинаб жо бачун универсальный дибир лъе. Гьев чиясе кӀварги кье, гьев чиясе кӀалде араб мухьги кье.